Matam amada sadanba amasung nga phaba yamna pamba phattaba ningthou ama leirami. Ningthou sina atonba jiba mayam masagi nungainabagidamak hatlami. Isorna mahakpu yamna saurami amasung ningthoudubu ahongba puraknaba aduga aphaba asengba mi ama oihange haina leplami. Nongma ningthoudu mahaki sagolda tongladuna umangda sa tanba chatlubadagi halaklami. Ishorduna mahakpu urami amasung asauba langza amagi saktam lauduna paitharaklami. Mahakna ningthoudugi manak yausillaklabada magi masa adu yamna kanna khaplami amasung ningthoudu wanthaduna leimaida tarami. Ningthouduna haugalakpada masak matau phajaba naha ama mahaki sagolga loinana leplambaduda ngaklami. Nahak kanano ningthouna hanglami. Aidi nangbu nateng pangnaba hotnabani. Yengu nangi sagolsi aihak natlamdrabadi chelamgani nahaduna khumlai. Nangi sagol sida leire aihak chatlagi. Asi haiduna nahadu ningthouda sagolgi khurji adu pirami. Nate nahak chatkhiba yaroi. Nahakti aphaba mini. Aihaka loinana konungda chatsi. Ningthou adu pelami amasung mahakpu mana piba pamlami. Nahaduna mahaki maming Karthagu Ukade kawi hairami amasung konungda ningthoudugi matung ilami. Konungda thunglabada ningthouna mahakpu mahaki mantri oina haplami. Karthagu Ukade yamna khanghaiba amasung thabak phajana pangthokpa haiba mantri oirami. Mahakna laibaktu phajana niyom chumna thaujal haina ngaklami. Mipum khudingmak nungairami amasung penarami. Makhoina mahakpu mahaki pukchel sengba amasung lauksingidamak thagatnarami amasung mahaki matau lauduna makhoi singadu asengba lamchat phajaba oiraklami. Nongma ningthouna saklenama langnaba leplami amasung mi khudingmak makhoigi phajaraba phijol setuna amasung sana lupa siduna konungda laknaba hairami. Maram maduna mipum khudingmak magi phajaraba sana lupa phirol set chaduna konungda laklami. Ningthoudugi maharani ahaldusu yamna keninglami amasung ningthouda konungda khwaidagi hena mamal yamba lik mangonda pinaba haijarami. Toigumbasung ningthoudu hairibaduda yaramde aduna maharani adu saurami. Konunggi lampakta jagoi saba isai sakpa chatharingaida maharani ahalduna manungda changlakpada ningthoudu maharani atonbiduga loinana
ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯤꯛꯇꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯁꯥꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯤꯛꯇꯨ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯨꯈꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯊꯥꯒꯨ ꯎꯀꯥꯗꯦꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯄꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯇꯧ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗꯨ ꯏꯟꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯃꯪꯗ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯅꯦꯝꯊꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯊꯥꯒꯨ ꯎꯀꯥꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯎꯃꯪꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯅꯤꯈꯛ, ꯌꯦꯟ ꯂꯥꯕ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯟꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯜ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯄꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯀꯣꯟꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯇꯩ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯩꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯀꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯌꯦꯟꯕꯥꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯤꯅꯕ ꯎꯃꯪꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯌꯦꯟꯕꯥꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯦꯟꯕꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯗ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯦꯟꯕꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗꯒꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯕꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯛꯃꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯌꯦꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯦꯟꯕꯥꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯀꯣꯟꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯖꯨꯊꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯁꯥꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯌꯦꯟꯕꯥꯗꯨ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯨꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯀꯣꯟꯗꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯪꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫
Hatpa haibasi kananasu tauroidabani, maramdi punsi haibasi amuk hanna piba ngamde. Ningthoudu hauzik mahaki maharani ahaldugi maramda makha tana asaubagi mikup amada matik chaba maramsu leitabada mahakna hathankibadu khalami. Adu phauba mahak bhab taramde amasung mahaki aningbagi matung inna taudaba midudi hatkadabani khalami. Mantriduna makha tana hairami, matam pumnamakta thaujalga loinana thabak taugadabani. Asauba amasung tukatchaba haibasi asauba ningthau amagi magun natte. Tapna tapna ningthau adu achumba khangba haurakli, amasung hatpa haibasi papni haibasu khanglami. Mahakna mahaki maharani ahaldu hatuna pap taure haibadu yarami, amasung ningamdaba poklami. Kamdauna aigi papsing adu pokpa ngamgadage mahak hanglami. Mantrina kumlami, nahak amuk hanna ziba hatlaroi hayu. Nate ai amuk hanna ziba hatlaroi. Ningthauna laurami amasung wasaklami, aduga mahak awaba phongdoklami. Aina aigi aphabi maharani adu amuk hanna phanglabadi ko. Mantri Karthagu Ukadena maharani dubu lotphamdagi puraklami. Ningthoudu yamna haraurami. Mantri adudi thabak adu pangthoklabanina karisu pukning sangsillamde amasung ningthau adubu thaujal pirami. He ningthau, nangi leibak nangna adum ngakchau, aduga thaujal hayu amasung atonba jibabu kanbiyu. Heirang Leirang channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungga Wari ngasigidi matang swaida loisinjari.